Whamalor so I fuamanuia ni nei tai au matangofie o lona sapati. Tātou whaimalanga mai nei vai aso o matuli matai mai ni tātou wa ai pe tātou te auria ni nei sapati. I ore vi inga lea tātou te whaafoi i lea tua. Pe mai whai salamo o tā vita i o vai. Ia e whailoa mai i a te au o wala. Ia e ao mai i a te au i o mga ala. Ia e tai mai i a te au i le mea moni mai a te oe. Ma ao mai i a te au. A wā o oe o le atua o lo o tanga. Vea upo le whaisalamo e vea ma upo to mua le whawhelo inga ni nei tai au. I fie o whalofa m whatalofa m whawhelo i whaaptoa i lau sunga le tai o ngā wenga wao. Pasta wiri papu whalitua i atiana ma le nofo alo. Whamalore toa, whamalore unsai. Whamalore lo tele o no le whiau ma le ngā wenga le tua. I iei pēr manuia o le tua. I lousa i fua ofo inatu. Mo le tua ma no le finangalo. Whawhelo i atu le laulau a whono ni neri tai au. Lau sunga le au tusi, pasta ya feta mas pau fartua ya rasi ma le nofo alo. Whamalo mo tiu te mawhaiva. Te fia foi e whawhelo i whatalo whatu i lau sunga le te uloa ngā ruenga ao. Pasta ata witu a langi, fartua ya ave ma le nofo alo. I ia le atua, whamalo ngā lui. Whawhelo i atu i taitai o mta ngā ruenga i fia le au whai ngā ruenga ngā lulue. Sunga i toe ina ti a kono. Ai mai se lava, le loa loa ngā ruenga wao. Mai ai ona maunga tele se iau i onai. Ke fie o whalofa m whaatalo whatu ni nei tai au. Whawhelo i atu tātou atu nu pele o Samoa maua wanoa. Tātou tāpua iai e ala i lunga o po kalame. I le nei tai au e ala i tātou le sona. Ia whamanuia le atua. Ma ia iai pēlenga le lei o le atua. E hala ni tātou tāpua inga ni nei tai au. Ma la watu leo whai pese. Mo le vi inga e tala inai li tātou le sona i ni nei tai au.
tātou talo. Lo mātou tamae o le langi. Sili ese lava lawa fio. O lava o le tua e ao na vi ia ma whaane ne ina lo suafu mamalu. Nei tae ao la mātou sauni e whaalolongo ai whetalai mai lawa fio. Pese alo finangalo ao mai e ala ni ngai ngoinga lo lava nganga pa ia. E te whaonga ina ile mea whai ngā ruenga. Ina ia manino mamara malama. Aua fionga ile nei tae ao. Whaamanuia mai le amataina o le nei le sona se iao o ilo na whaiwin. Io e tama. Io e whaavavau lava. Amen. Tusi e mawaili le sona ile nei tae ao. Tusi mai le whenga inga fōu. Tusi e le apostolo Paulo. E ka le sia i Kolose. Kolose ilo na mta mua mua. Lona fai upe luas furma le wha, fai upe luas furma le iwa. Mau sau taimi e fai tau iai. E vea matus fai tau o tātou le sona i le nei tae ao. Tai o filfilia fai upe luas furma le wha. E vea mau au tu o tātou le sona i le nei tae ao. Pea sila iai ma tātou fai tau ina. Mai upo le apostolo. O te oli nei I mea o te tinga ai, ono o tou. O te wha atofo I lo tino o mea watatoe I puapuanga o Keriso. Ono lona tino o le ka le sia lea. Tu se Kolosen tu sia le apostolo Paulo de tia e ono se fulu. Tu sia mai fare pui Roma. Pitai. Tau talingia le apostolo. Ma tātou mai moa mawava ai e le afionga le atua. E whaamatala e le apostolo. Le tāu o le tuse a Kolose. Ma se whiau e watu mo Kolose. Ine e mawhaina I loe Kolose le tāua. O le mea whai fua mai le atua. Ma le whaamangalonga le atua. E ale le toto Jesu Keriso. Peitai ine ma whaina I loe Kolose le tāua. Masana tali atu I le atua I lona alofa. Peitai whai upe luas fuma le wha. Wa vea ma mau au tuo le sona le tai au nei. Te le whaunga ina le whai upu atoa. A wana o le vaenga o ngā tono le whai upu o te fia whaunga ina e whapea lona whaitawina. O te wha a toa fo I lo tino o mea ua totoe I puapua ngā o Keriso. O te wha a toa fo I lo tino o mea ua totoe I puapua ngā o Keriso. En whai tato mai tawina I le whai taulea mai te tono le whai upo e luas fuma le wha. O se tau tino ngā ola. Ma o se moni mauola. I se mea o lo soi fua I le apostolo ma tau ma moli mai ai se whiau mo Kolose. Ina ia ma whaina ma lamba Kolose I le soi fua tu ina atu o le apostolo. Ma na o le apostolo e tau ia Kolose. Kolose o puapua ngā o Keriso ma mea o te toe. I puapua ngā o Keriso. O te wha a toa ina I lo tino. Ai vai tau ia I whai upe luasu man wha, whai mai le apostolo leanga o le tino Keriso. O le eka le sia lea. Manatu ni tai au o le man fausia lo tātou whātua tua. O le tātou ngā lulue e tau tua hina mātia e le ngā ruenga le atua I so stafa I melo tātou ngā lulue ma au nai. Wea po le ngā ruenga le atua. I la tātou tau tua le whātua o ia. Le whālongo longo ti ngā. Wai loa ni ngā ruenga o ao. Le ka le sia so fitu sa moa tu to tasi so se tafa. Ono le poka lama le atua. Ina ia I loa le ka le sia moni. Ma le whiau ma le ngā ruenga le atua. Pe tai ai mai tawina I tai au nini. Pe mai le au tua le leson. O te wha a toa fo I lo tino. O mea ua totoe I puapua ngā o Keriso.
Vaenga mua le sona le tai au ni. Ia whaamalo sia le mana o le anganga pa ia. Le tangata I to tonu. Le ngāruenga le anganga pa ia. E mawhai o na whaamalo sia I oe awa o le anganga pa ia. E whautua mai. E pesosoani mai. E tai whai loa mai a te I tātou le upumoni. Al vaenga mua le sona I tai au ni. Ia whaamalo sia e tātou umai ale le mana o le anganga pa ia. I le tangata le to tonu. Mai upo le apostolo Paulo I a Kolose. I le matau mua whai po suma tasi. Ia whaamalo sia o tau I le marosi o malava. E tusa malona marosi ua sirisiri. Lono winga tau mai ea te oe tau mai ea te au. O lo avatu se pe au. Ina ia whaamalo sia Kolose. E ala I le mana whai wavenga o le atua. Ai mai tau ina I whai upo e luasful ma le iwa whai mai le apostolo. O le mea lea u te ngā lua e ma fina finau. I lana ngā ruenga, langa o leito tonu ia te au le mana. Le nganga pa ia. Ana le se no le mana o le nganga pa ia leito tonu le apostolo Paulo. Se manua vai le apostolo. Ai mana o le apostolo e tau ia Kolose. O te ngā lua e ma fina finau ni ngā ruenga le atua. Langa o leito tonu ia te au le mana. Ia tau le nganga pa ia. Tu se peru no mta pos fuma tolu fai po lua sumatas. Mai la apostolo ia fa ato to ina o to e ia inga ruenga le lei umalava. Ina ia o to fai alo na fina ngalo. Ia nga lue o ia I to tonu ia te o to ile mea maalie I ona luma. Ono Yesu ke riso. Ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amene. Ma nei al fai tau lea pe a tātou mai moamba wa ai e tai au ni. Ina ia mawhaina wha ato ina. Le te ngata au auna. I le atua manon fina ngalo. I ngalu wenga le lei. Ma ia ina whaia le fina ngalo le atua. Ma ia I loa. O loo ngā lue le atua I te tonu ia ti. Ina ia maua I se vi inga o le atua. O le mana onga na o le apostolo le tai au ni. Ai mai tau ina tu se Filipi non ta mua. Fai upos furma le tasi. Fai mai le apostolo. Ia tu tumu o to I fuo le ami o tonu mai a Yesu ke viso. Ina ia vi ia ai ma faa ne ina ai le tua. Ta ua lea. Wa ase noa. Ma le mana fai va venga o le tua. E ma fai ai o na faa maro sia I tato. Te manua le vana vai li soi fua wha tua. Ma le soi fua sa ili le tua. Au le tahua lea. Mai le apostolo Filipi. Ia tu tungo o to I fua le ami o tonu mai a Yesu ke visu. Ina ia vi ia ai le tua. Tai au ni nei te fsiri atu ia te oe le tai au ni nei. O tumu ta ua I fua le anganga pai. Tumu I le lofa. Tumu le ori. Tumu le on sai. Tumu le file mu. Lenga malu. O winga ia o lenga pa ia. E ma whaina ne vava ai e tai au ni. Po ma whaina tumu ai ta ua. Pai mai whai po sumar toru. Filipino nung ta upo e lua. A wā o le atua. O ia le ngā lua I to tonu ia te o tau I lona fina ngalo alofa. Ina ia o tau loto mga lua ai. O le atua e ngā lua I to tonu. Le atua e ngā lua I to tonu. E mafua ina ia te ita ua le loto. Tātou te ngā lua ai. Tātou te le fōi ai. Tātou te le whaavai ai. Tātou te le sono muri ai. Aisea. Langa o langa lua le atua I tonu. E le o ngā lua le atua I fafo. Langa lua le atua I tonu. Pai mai Paulo ia ko nito. Lua ko nito mta upe fafa I pos fuma le ono. O le mea lea mātou te le whaavai ai. A wai tawa e ui lava ina tawa ina umar tangata I tonu I fafo. Ai fafo wina pēlea I le aso o male aso. E me mai sau a mene ni tai au. Ioe, e loe le apostolo. E manao Paulo e tau ia ko nito. E tawa una umar tangata I fafo. Ai fafo wina pēlea tangata le to tonu. I le aso o male aso. Tu se le apostolo Paulo le karesia I Efeso.
E feso mta po e tolu fa i po sifuru ono mal fa i po sifuru mal fitu. Ia wha amalo sia o tou. Ele mana e lona lava aganga. Ile tangata i to tonu. Ia no fo mau ke riso i o tou loto. Ile pa tua tua. Ina ia mawaa o tou. Ma ia wha vaina i le alofa. Ta ua le fe au mo e feso le nei tai au. Ina ia whaina wha amalo sia e feso e ala le mana o le ngapa ia. Ile tangata le i to tonu. Ona mana o lea paulo e tau mai le whai ua suma le fitu. Ia no fo mau ke riso i o tou loto. Ile paa tua tua. Ina ia mawaa o tou. Ma ia wha vaina i le alofa. Pai mai le whai ua suma le iwa ma le whai ua lua suma le tasi. Ia i loa fo i le alofa o ke riso ua sirisiri ese le mai loa. Ia wha atu tumuina o tou i le tumu malava o le atua. I loa le le apostolo Paulo. I le ekalesia i Efeso. E leo tumu Efeso i le tumu o le atua. Mana o leo le apostolo e tau ia Efeso. Efeso. Ia i loa fo i le alofa ke riso ua sirisiri ese le mai loa. Ia whaatu tumuina o tou. E le tumu malava o le atua. Aisea, mai whai upe luaspu. Ia te ia. O lena te mawhaia o na whaia o mea uma. E whaasiri siri lava i mea tātou te ole atuai ma mawhau whau iai. E tusa ma le mana o lo matuanga lua i te tonu ia te tātou. Mea uma tātou te ole atuai ma mawhau whau iai. E whaia e le atua. Aisea. Nanga e whai maile apostolo. E tusa ma le mana o lo matuanga lua i te tonu ia te tātou. Pei pue lusu tasi. Ia te ia le vi inga le kalesia ono Yesu ke viso. Iau ngā tupulanga uma. E whaava vau lava. Ameni. Te meisa wa ameni. Ta tauna o Efeso e tala noa ia le apostolo. Au mana o le apostolo e tau mai a Efeso. Ma mai a te tātou leo ke usiano e whaita wai tu singa ia. E o mai a ngā tupulanga uma. E whaava vau lava. Ameni. Whaaftairo tā taimi. Tūpulanga ma le taimi o tā iai. E leo ni taimi whaingo whie. Ao taimi e te tauna whaamaro sia ai tātou e ale le mana o le ngangpa ia. Ale whaamaro sia tātou e ale le mana o le ngangpa ia. Mana o tau ia te oe. Tātou te le ma whaia se mero tātou maros. Ao le tā huane na. Ina ia ma whaina whaamaro sia le tangata rei te tonu. E ale le mana o le ngangpa ia. Manga e lua le sona le taeoni. Ta lia ti ngā ma popua ngā o le tala lelei. O ni whaam ni anga. Ia mwhain tātou ta lia ina ti ngā ma popua ngā o le tala lelei. O ni whaam ni anga. Ma kua ngā whai meile apostolo le whai poe luasu mal wha. E tu se kolose lonu ta mua mua. O te oli nei mea o te tinga ai. Ono o tou. Aisea. O te wha a toa fo ilo tino o mea wato toe popo ngā o Keriso. Ono o lona tino o le eka le sia lea. O lau tau tua le nā. O lau au o nanga le nā. Le atina eino le tino o Keriso le ato le eka le sia. O lo tātou tau tua mga lulua hai. E le na ona tātou wha tua iai. Ai whai maile apostolo e te tauna matua wha ati ngā ina. Ma fuanga nai mana o Paulo e tau mai a te oe i tai aone nei. Paulo lava ia malana tau tinonga hola i tai aone nei ale le sona. Mai Paulo o te oli nei mea o te tinga ai. O me tinga ai. Fai maile apostolo o te oli ai. Aisea, o te wha atoa fo i lo tino o mea wat toi i pupua ngau. Tu se ngā luenga i lono mta upas fulmar wha. Arona fai upe luas fulmar lua pe ai mai tauina mai fai tau iai. Mo toso i tua le apostolo sa fetongi i maa. E watu leo so e vangangai e manatu oti le apostolo Paulo. Ai tu runga le apostolo ma ia wha maa losi. Mai tauina i eifai mai le apostolo o pupua ngai tele te tau ona tātou sawa tuai le maa loo le tua. O se ata leo se fe au le tai aore nei mo tā ua le tai aore nei.
E tauna uita ua ni puaponga. A wale ale uita ua i puaponga. E le mawhaina loa e ta ua le malo le atua. Nanga o mea na ui ei le apostolo. Na ui ei Yesu ke riso. A le mamoli mai na o le fe au le tai au nei. E le mawhain tatou alo i puaponga. Ma whaafita uri o le soifuanga. O lo tatou soifua mo tatou wola. E tu sia paulo ya ko nito e luko nito e fa. Fai pue valu e o fai upo spuruma le lua. Te mai tau wina i fai mele apostolo. Ua puaponga tia i mātou i mea uma. Ai le faa atu valena. Lono winga na o iai puaponga. Mawhainga tā whaafita uri. Ai le i mawhaina faa atu valena ai. Sa fe meme ai foi. Ai le matua fe meme. Na sa waina foi. Ai le tu la foi. Na la fo tu wina foi lalo. Ai le i fano. O mea ia fa matala mai ele apostolo. E lu ia le soi pua fa tu o le ekalesia. Ina ia mawhaina tātou i loa. Po o maunga po vanu tātou te hui ai. O lai ai le atua ia ti tātou e ale ngā ruenga le ngā pa ia. Le wha marusi ai tātou. E mā fuaino o tātou talia ti ngā. Ma pua ngā, ma winga o le tala lelei. E tauno o tātou talia langa whai maile au tua o le tātou le sona. O pua ngā o te wha atoa i lo tino, o mea o te toe. I o pua ngā o ke wiso, o te wha atoa i lo tino. Pe mele apostolo le fai upo espuma le tasi masuma lua. O lo tau ave i le tino e le au noa le pasi o tia o le ri o Yesu. Ina ia faa lia po le soifu o Yesu. Io mātou tino au ngā vale. Se maistato ameni. Soifua maola mauti noa le apostolo. Po le ola po le oti. Ai am faina o atu. Le fe au o le tala le lei. I le fai loina atu e ala ilona soifua atu ina atu. Pe mai le apostolo le nei. Ua ngā lua le oti te tonu ia te mātou. A o le ola i te tonu ia te utou. Ni ia le atua le nei tai au. Kai upas fuma le fitu wan mai a walo mātou popua ngā mā masangia ma le whawle mawhai. E tupu mai mo i mātou le manuia i mamafa. E matua siri ese lava ma le whawawau. Ai mai tawina i e fua le apostolo o popua ngā e matua mā masangia lava. A o manuia o le atua. Pe mai le apostolo e matua mamafa. E matua siri ese lava ma le whawawau. Tu sea Paulo, e karesia i Roma le tau pe valu. Alona fai po sfuru valu ma sfuru le iwa fai mele apostolo a wao lo manatu. E le te tau ona whaatu saina le ti ngai nei ona po. Ma le manuia ata li. E wha lia mai a te i tato. Ai sea. Ai le fai mai fai po sfuru ma le fitu. E le ma fai na avea ta ua o ni soli pe a fai tato te le ti ngā whaatasi ma ke wisu. Ta ua ni nai ni nei tai au. Ina ia mawhai, ona tātou i loa, e le whaatu saina ti ngai nei ona po, ma manuia o le atua. Pe au le aso e fio ma e Yesu Kerisu. Mo mor pe teru mtau pe wha. A non fai po sfuma le wha, ma sfuma le ono. Fai mai le apostolo pe teru i lana mori mau. A fai e upuleanga ina o tou, ono le suwapo Yesu Kerisu. Ia o tou ori ai. Ina ia fia o tau male ori tele. Pe a whaalia mai lona mamalu. Pe mai whai upas fuma leono. Ai a whai e whaatinga ina se tasi. A wā o ia o ke usiano. Au o le masiasi ai o ia. Ai a vivi atu i le tua. Ona o lea lava mea. I le tau siringia i nei vai tau o le soifuanga. Tōr pūrou le teitai au au. Ngai ngā ruenga malau mai tauina o le tele o upu matala e whai lana o un teitai. Ai tātou te iloa e ilana tō whāsa iri. E au hao mai pele e kāresia ina ia maua pele loto maua lalo. Ma tātou tala ina pele whi au o le tala le lei. I le au wala e fina ngalo ai le atua. Ai sea, whai mai pe teru a whai e upulenga ina o tōu ona o le suwapo Yesu Kerisu. Ia o tau ori ai.
Ina ia fia o tau male ori tele. Pe a whaalia mai lona mamalu. Ai a whai e whaatinga ina se tasi awa o ia o keusianu. Aua e masia si ai o ia. A ia vivi atu i le atua. Ono o lea lava mea. Pe whai tau e whai mai le apostolo Peteru. Aua ne i whaatinga ina te tau ono wa whasio tangata. Pe ngā hoi pe whalpui pe ases fua i mea aisi. E lole mea na le manao le apostolo e whaatinga ina i tātou. A ia mawhaira tātou talia ina, tātou te tinga ina. Ono Yesu ke riso malono finangalo. Ma fuangana fa mele vaenga e luo le sona le taiarani. Talia ti ngā mpua ngā o le tala le lei. Oni manuia, oni wha manuyanga ia te tātou. Vaenga o tolo le sona. Te mōre whai upo e lua suma lima. Whai mai i whai tauna iai. Ina ia matua fola ina. Le afionga le tu. E mwhaini tau atu ia kolose. Le mana ongo le apostolo. Pe iai le whale pui. E le mawhaina mapu ai le fola ina o le afionga le atua. A wata tu te iloa. O le mori mau o le apostolo. Pe no tia. Ai le no tia ai le afionga le atua. Ta ua na i nei tai au. Ine mwhaini ta mai ta wina ni tai au nei. E mole mau al fo mai o luka e tusia ngā ruenga na mtau po e lima. Moso taime e whai tau iai whai po e whātasi mi o le whārua e fia wha mawhaina. O le mole mau a Kamilielu ina ua mōria le o apostolo Peteru ma le au so e ala le folofoloina o le afionga le atua. E mwhaina i mai tau ina ina na tu watu i fafo a se i fono po le ase whai unga e whai ai. Whai mai mo le mau al fo mai a luka. Whai mai te malo Kamilielu. Se na tu mai ti uta. Na whai foi le ka le sia. Wa oti wa mawai. Au te mana a tau watu ia te outou. Nei te wai loa o tātou si tau wai le tua. E ami le o apostolo ma tu mai e whai mai atu le. E ami au mai tono e atu sasa i la. Ona whai mai le whai pai whātasi ma le whālua. Ona o lea o i lātou nei luma o le fono. Ua oli ina ua tau au ngā ina i lātou. Ia whaalenga ina ona o le suafa o Yesu Keriso. E manao, e tau atu le apostolo, ina ia mawhaina awane o lātou to e tala noa le suafa o Yesu Keriso. Aina lātou sasa ia te i lātou. Ao le mea sirina tā ua whai mailifo mai o luka. Na matua oli. Ina ua tau au ngā ina. Ina ua whaaleanga ina i lātou. Ono le suafa lea. Whai mailifai upo e whāsu mantasi. Ua le mapu fo i lātou i aso uma o na au atu. Ma tala i atu i lea maru. Ma lea fale. Le tala le lei a Yesu Keriso. O le whao ngā ina leo lo soifua mo lo ola. Sistek. O le tala ina o le whiau. Ma le tala le lei a Yesu Keriso. Langa o tai ai taimi whai. Tu se Ioane mtau pe wha. Te mai tau ina i ai. Te wha malo longa. A Yesu ina ua iloa i le fine Sa Maria. Le tangata moni e ngoi a Yesu. Whai mai na le mapu nalo e tau i tangata e o mai se o lato wa ai. I le tangata e ngoi a Yesu. Ala e ore au so e tau sa ili ni me ai. E foi mai e fai mai li fam talanga Yesu. Mo umana e tau mawhan titolo whai leo leo so. Ma manatu leo so po whiana a mai eisa na mea ai. Ai mai tau ina e fai mai whetalainga Yesu. Ia te ilato. Fai mai ua whetala yatu Yesu ia te ilato. O lau me ai. Ia o whaia le fina ngalo le na a wina mai a. Ma ia whai ula na ngaruenga. Ile tau siringia le tai au nei na matua oli le langi lana mai moanga au ye Yesu i ngā ruenga wha missionary ma le proklame na ia tau to tas po i male manu malo aisia a le whai mai Yesu le mori maua Ioane le tai au nei ina ia o whaia
lona fina ngalo. Ina ia mawhaina o whaawina lana ngā ruenga. Ne wa pasi mai fe au mari tala le lei a te o ere ka le sia. Pai mai tu se ma te on ta po lo su valu fai po su iva. Pai po lo sfulu te mai ta wina yai. Ina wa to tu man malo mai Yesu ke viso man watu ilo na so. Ai le fio atu le langi. O tu ina tu e Yesu ilo na so le pule e ma faina la to o e faina nga ruenga o le folo ina atu o le tala le lei. Ina ia fai ma mori mau. Tala le leina le tu ina mai Yesu ke viso. Ile ka le sia ilo na vanga teimi. O e wato toe. Ina e mawhaina e mai tauina ni tai haone nei lua ko nito e whawhai po e lima. Pai mai le apostolo. A wā mātou te le tala. Ina i mātou. A o ke viso Yesu le li. O i mātou nei foi. O ao tau au auna. Ele i mapu le apostolo. E tau whai loa le tala le lei a ko nito. Ai mai tau whai po e tolu man whai po e wha. Whai mai le apostolo a whai e uwhitia le mātou tala le lei. E uwhitia i e o whano. Ina o whātau aso ina manatu o lātou loto. Ina e mwhaina awani pupula atu iai le mara malama o ke wiso. Ma le tala le lei. Ma fuangana ele mapua i le mara o lo ai. Ele whaia ina i le apostolo. I lona moli mawina o le tala le lei lea ia Yesu ke wiso. En mātai o e lusu whawhai po suwha. O le tala le lei o le malo le atua o le tuina mai. O le tala le lei ina ia mawhaina whaima moli mau. O le tala le lei na tau mai e Yesu ke wiso. Ina ia fola atu e whaima moli mau. Whaftai si stek moli whi au ma le tala le lei. Whaftai tamara ngā rue ngāwa. Tala ina o le tala le lei a Yesu ke wiso. O le whiau angelu e tōtolu o le whiau o le tāpena ina. O tangata mo le wha moe le langi ma le ola e whaavavau. O le whiau o le filifilinga. O le whiau a talia e ola a le talia e oti. O le whiau e tau mai e a te oe tau mai a te au. O le whiau o le tala le lei a Yesu ke riso e fola inatu. E whaima mori mau. U whapei whaftai le tua. O e pasi mai le whiau i le karesia. Ina e mwhaina whai loa le whiau lea. Le whiau o le tala le lei. Whai mai le vaenga mule le sona. Ina ia matua. Fola ina. Le fina ngalo le tua. Ma le tala le lei a Yesu ke riso. Ia utou sa vavali kolose. E tusa ma le li ina ia fia mai o ia te utou i me uma. Pa mai paulo kolose. Ia utou ofu le tangata fou. O leo wha fou ina le poto e wha tau. Ia fou linga i le ena whai o ia. Ina ia mara malama kolose i lona wala uina. Ina ia iloa e kolose. Le fe au o le tala le lei. Ina ia mawhaina wha tala le lei ina i lato. Ina ia mawhaina wha iloa atu le apostolo. Ai si le kolose mtau po e tolu whai po su lua man whai po su tolu. E te mai moa me vavai e lau puspa i e le tai aone nei whai mai le apostolo o le nei. Ia o ofu o tau i le alofa muti vale. Ma le anga le lei ma le loto ma walalo. Ma le anga malu ma le ono sai. Whapei o e wa filifilia e le atua. O e wa paia ma ua alofa ina. O le fola ina o le tala le lei. E le na o se upu e tau atu a Yesu ke riso. Ai a tangia atu ai le soifua. Ma le ola atu ina atu. E lo ai wa soifua ai Yesu ke riso. A ua oti le tangata atu ai. Ma fuanga nau whai atu e tai aone nei ale le sona ni tai aone nei. Ina ia mawhaina a tangia atu i lo soifua e malo ola. Le tala le leia Yesu ke riso. Ina ua whātu muina tā ua le mana o le ngāpaia. Ma wha malo si ai tā ua. Ona tāta lia leo ti ngā mapupua ngā e o mai. Ona o le tala le leia Yesu ke riso. E tātu te le vai ai. Tātu te le solo muli ai. I le tala ina o le tala le leia Yesu ke riso. Lenga o le whiau na o mai whapitoa. Ina e mwhaina tātou whailoa. Whai mai lim tāupu. E tolo le tusia kolose le whai pasu lima ma le whai pasu ma le ono. Ia pule foi le file e mu. Mai le atua i o tau loto. O le mea leo o wala wina i o tau. Ia nofo le afionga ke riso. I to tonu ia te o tau ia tele lava. Aisea.
Ine ia wane I vai, le soifua tu ina atu le kalesia I kolose. Mō le atua. Au se au foi leo le sona le tai au ni. Ua ia tātou sole muli pe tātou te vai. Ono le au le tala le leina tu ina mai tātou te tala ina atu. Ina ia fai mamori mau. Ma fonga e mele apostolo. O te lei loa solo muli o te lei loa wha vai. Le ngā luenga na wala wina iau. Langa o leito tonu ia te au le mana. Maenga mua le sona le tai au ni. Ia wha amalo sia le mana o le ngā pa ia le tangata I tonu. Sistek. E misi loa ma le ngā pa ia. Nanga le ngā pa ia mana ngā lua I tonu e le ngā lua I fafu. Le ngā pa ia na le wha o ngā ina ilo so I fua mo lo wola. Le ngā pa ia na e whai e ta ua mea uma. Le ngā pa ia na tatu te le fefe ai. Le ngā pa ia na tatu te le solo muli ai. Ma whanga talia ngō fia I popo ngā. Ma whai a tāma whawhita au le wanao ni upu mani tala e o mai a te I tātou. Ai tātou te mautau wina le au apostolo. Ma Yesu ke risto ma le mo mawina o le tala le lei. E le tau siringia I lo finangalo o le tai au ni. Na matua sasa I la au fetongi maa. Fe anu fe po. Ai na veo ni mea suama lia a te I la tau. Ine e mwhaine wha mama lamba mai ai. Le lo roto ma le tā ua o le tala le lei a Yesu ke risto. Pai mai le vangalo na tolu ina ia matua fola ina. Le a fionga le atua. Pāwhtailana un tei tai au au. E le sono muli pe fefe pe pala aile tō wha atu ina atu. Ma le moli mawina o le fe au ma le tala le lei. Ina ia to toa sistek e ave pe le fe au lea. Le fe au wana o Yesu e wha o lei nai. Pe me le au tuo le sona ni tai au ni. O te wha a toa fo I lo tino mea ua to toe I pua pua ngā o ke wiso. Kalesia, I o tātou wha mararosi, ma tātou loto teli. O le wha ngā ina ni nao lo soifua mo lo wola. O le tautua I le atua mo lo whingalo. O le atina e ina o le tino ke wiso ina na e kalesia. O le moli mawina o le tala le lei. E leo se tala le lei nao ni upu. A o le tala le lei e atangia atu ai le soifua tu ina atu. Le soifua ola wha ina. Le soifua wha o ngā ina. E ala le ngā ruenga o le ngā pa ia. O le au tūna o le sona ni tai au ni. O te wha a toa fo I lo tino. Mea ua to toe I pua ngā o ke wiso. Suafo Yesu. Amen. Whai e tātou tālo. Whaaftai le atua. Le sona na mātou whaalongo ai whaamam lama le mana o lo ngā pa ia. Ine whaina mātou talia iti ngā whainga tāe o mai o no le wheau ma le tala le lei na e wala a wina whaapitoa ai mātou. Mātou te le soro muli pe mātou te whewhewe. A wau tu sia I lau tu spaia mea no o le au apostolo e o lava ia Yesu ke wiso. Ine ia ma whaina whaaloto te le ina ai lo mātou whaatua tua. Whaamanuia mai moi mātou umai ni tai au. Mawanunga sau vi inga. Whaaftai Yesu. Amen. Taimi whaapitone nei o tātou suwai ma tauranga. Ono wala watu le mare whaano alo, suwai ti a kono, mula auto ngā ruenga. Pēne whaoa te tangata mea le atua. A o outou, outou whaoa mea. A outou whai mai. Ni a ea u mea ua mātou whaoa. Outou whaoa mea se furuai a outou mea. A toa ma tauranga. Ua matua whaafanoina o tau, o le nuu malawa, a wā o tau whaoa mea.
Wala watu mrenga nga whāroaro, tātou tutula I whātasi mara. Ina au mai a mea sifurua I a o tau mea o malawa I le whale e tuai mea. Ina ia iai mea e ai I lo whale. Ma i o tau tō fotofo mai ai a te au le nei mea. Ua whē talai mai ai e o vau au. Pe o te le tō ina pupuni o le langi mo o tau. Masa sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili sili o na tele. Lo mātou tamae o I le langi. Nisi nā o whaamanuianga I lo nuu I le nei sāpati. A o la wasi tiu te mawhaiva le nei vai aso. Whaafetai I la ua fio. I au whaamanuianga tamae wa e whaamanuia nei lo ainga. O mātou toi ofu ina tua I le tupe o le tātou whea ngainga o le tupe ala ua fio o lau se furuai. A toa ai matauranga, mātou te whaafetai ai lo walofa mau whaamanuianga ia te I mātou. A lofo se whaapa ia ma whaamanuia, a wāre whaongaina mō la ngā ruenga. Whaamanuia I lo nuu, pei ona e fola I te tō ina pupuni o le langi, ma e whaamanuia mai I mātou lo mātou matai. Whaamanuia I au auna lo mātou o tua lo tutulai ma tau au ina spurua I matauranga. Whaafetai ono lo lava sua whai Jesu wa ole matatalo tuainei. Amen. O le viinga I mea o pito lunga. I le atua o whatautainga. I le atua o ainga. I le atua o ekalesia. Le atua o whalaputuputonga mamtanga ruenga. O le atua o tangata uma. Le atua o tamaa, le atua le alo, ma le atua o le ngangpaia. Wa mawhai ai o na tātou whesira whai. I le neitai au I lunga o pe au ngānu o lea. E ala I upenga ta whai langi. O te fia foi I le neitai au te whātaro whātu. I lana wauna taitai au I a Pastor Willie Papu. O le taitai o le karesia su fitu sa moa tutu tasi. O le toia fio mai. Ai mai sartina I a tiana po le whare tua I a tiana ma le nofo ano. Whamalo lava le o sai ngā ruenga le tua. Whamalo whai o whaiva. Whamalo le tauatai. Te tonu o mauarunga na anga le leo le tua. I lau sunga te tai au ao e mesi o le whatua. O te whapea tule le tai au tā rofa tā rofalava. O te whata rofa i le mamanu whamatai fia. O le ngā ruenga sa moa tuto tasi le lalolangi atoa. Mai lava i lau whai ngā ruenga tutofi le tua. E o lava ina I o tātou mātua, ta māmatua tina mātutua. O so tua whawhine, ai maise o alo ma whanau, I la le whatuatua, o te whapea tuai, tā lofa tā whalawa. E le whaiwhai whangaroina, sa mua ma whaina ma ua mai le nei whi au le nei tai au. O te whatarofa tu ia te oe le nei tai au le suafa ma walunga o Jesu Keriso. Ai le te ngai tātou ma le au le atua.
ua saunia e lau fai pese le viinga o le atua. Whaftai. Te wala au atu man whaaloalo la puno mai lo wao la whaia le tātou talo mo le whi au o le nei tai au. Lo mātou ta mai o le langi. O le whapitoa lava I lo lava mana. A whio mai le nei tai au I lo mana siri ese. Ina ia vea lau o whionga e mana I o lātou whinangano. Ma vea lau o whionga I o lātou loto o se vaila au au ngā e mawhai ai o na fufulu ese o mea o leo langan nei a ia mawhai o na mātou lata atu ai a te oe a wawai whaita toa lava le aso e matala le langi mai a fio mai whamanuia I lau mea whainga ruenga la ala mai ai lo finangano whamanuia le whafafonga roa inga I kāresia a e maisio se tasi o māua mai le nei theau vi alo suafa le nei tai au e whaavavau lava. Amen. O le tusi o le amua mai ai o le theau o le tua le nei tai au. O le tusi lea e peru. O le tusi lea e peru. O loo iai lava la ngona ma manatu e ese. I lena tusia le tusi o e peru. E iai le totele o tangata tustusi tangata ata mamai lau skola sa tuspaia. E manatu latou o pānapa tusia. O nisi e manatu o tangata suafa ia Apollo. O nisi e manatu o Luka. E manatu nisi o Filippo. E manatu nisi o Kefa. Peitai o le tele au tustusi po le au skola sa tuspaia. E ma tele le latu talitonunga o le apostolo o Paulo na ia tusia tusi lea o e peru. E ma fua mai
i le lātou wawai ma le lātou tangatangai, i le style of writing, po le method e whaongaina le tusinga le tusi. Peitai, e o lava i le anganga o walo anga, tamaitai perfecta, e tari tonu ia o Paulo na tusia. E te whaitau fo i lau pepa mua lava le tusi o e Peru. Whai mai o le tusi a le apostolo o Paulo ia e Peru. No inga o te aore nei, wa manino o le apostolo o Paulo na ia tusia le tusi leo e Peru. O le tusi leo e Peru o lana tau pues funu ma le rua. A lona foi o pues funu ma le lima. O le amoa mai ai se matua mo i tātou i le nei tai ao. Te mra so i whanau tusi e Peru, a lona tau pu e se funu ma le rua. Fai tau reo fai upo e se funu ma le lima, fa fonga la fai te wina. I au tau fai te ete i a te utou. Ne iai se tasi e le mo atu le rofatu noa o le tua. Ne iai se a ona e tupu ae, e whaaso e sa i a te utou. Ma le anga i nisi e tō tele. Fai mai na whamtalanga a le apostolo i le ritai au. I au tau whai te ete i a te utou. Ai se a. Ne i ai se tasi. E le mau atu le rafatu noa o le atua. E ariani mai whamtalanga le apostolo. E i tō tele fo i latou. Latou tele maua le rafatu noa o le atua. Ma fo anga tonu ana le fai mai ai. Wa mai ai no warning. Fai tete. Wa mai na ka inga le apostolo i taare nei. E te tau ana fai tete. O le upule fai tete. Fai tau whapitanga tuspa ia. O lo wha mai lo upule le looking diligently. Po le looking carefully. E reri mai o lau wa ai. E le fai na no fono fai tete ai te lo se met fai tete ai. Wa e no le lei a me o mai tonu le kalesia. Lanta vai atu le mera tupu. O nei fai tete ai lea, o lau tu, o lau savani, o mea te whaia, ai se a, nei iai se tasi, e le mau atu, le no fatu noa le tua. Whafufonga, i le vaianga na so o mai ai. Nei iai se a o ona. Ea, nei iai se a o ona, e tupua e whaaso e sai a te utau. O le a o ona. O le a fo le vai mo le avenue kini le a le avenue kini ma le tu i le lei a velola ia palu ave turu le lo ma po kur sami te vai le pepe ia o le mea o iai e pepe o mai ai fai ma la ma tu spoia ne iai se a ona e tu puai e le tu pui foi o e tu pui foi tonu ia te oe e tupu i foi te tonu ia te oe. Ne iai se a ona e tupu a e whaso sa ia te utau. O lona leanga, whai mai ma leanga i tangata. Nisi tangata e tō tele. O lea ai tupu tonu, e le tupu i o lea ai tupu a e te tonu ia te oe. Rare wingo na whamtalanga a Mikaele. O le, e le omo whai o na tā fia, o le se fatu o le kalesia lea te whese au, loa se mea haru, o lea ai tupua ai loto, o la ngona whesiri, o fi loa, a orona ponga, e aru ma ave tangata, le angalo portus paia, whai mai e leanga ai nisi e to tele. O le anuala, o le masino o le kalesia o ese, ia whese au fatura to i kalesia. Ai le mawhina o e sua mai tangata fō. E toi su e toi tonu i tonu le kalesia le tua. E o ai le toi ina le ia onga. O le a ona e tupuai. Wha maurunga. E wha so sai e te uto. Ai anu. Ai a wha inai le sisi o manga.
Fai te foi o ta ma por tina. Ma ai lau tala noi la whanau. Whanau pula lau tala la whai lau whare la whanau. Te whai tete ai. O lai ere si sio manga. O lai e lau whanau lai whanau. A whai o e te mui mui. E mui mui fui lau whanau. A whai o e lawa ia e te ngā opu whaawai vai. Ai te whaawai vai e lau whanau. I le ngā ruenga le tua. E pu e fui e lau whanau. E whaawai vai fui lau whanau. Alo ma fu anga na fa me fa dranga tu spaia. Sorry. Fai tete. Se fai tete ya te tau. Ne ia se tasi ele mo atu le fa tu no le tua. Le tato so fu mo la le langa le fa tu no. I te tonu le fa tu no. E sa o tani. Tapu ni le fa tu no le. Ala ta punia na futu no le tua. O le ai foi masana po io le tua ia toi. Foi mero na tu down ne tu na e. Ele ngate ele mau le saulo ma ho fau. Tu si le o. O ngalwana ngana mta por os furu fa fonga fa talanga tu spo ia. Ele tu si le o ngalwana mta por os furu o fa yu pue. E tos furu. Foi mai. E tupu mai fo'i a te o tau lava, ta ngata e tau tala mai mea whapio pio. E whetoso e se aile au soo, ia muli muli ia i lato. Tupu mai te tonu ia te o tau, o i lato e tau tala i mea whapio pio. E toso e se aile au soo, toso e se aile a ingo le tua. Ina ia muli muli a te i lato. So il mantura tae leo te una e whailoia te oe lau tu. Fai tete, rau tu al fe au te au nei. Fai tete. Nei, ina nei ele mo atu le fatu no le tua. Si stand, fai tete. Ina nei ele mo atu le fatu no le tua. E iai na taimi e umai. A o leva no e maua, o leva no o maua. Tātou te whai ele me sinsiri mo le tua. Tātou te au auna le tua. Ma tau tua le tua. Se o le aso e fio mai a Yesu. Whawhonga whamtalanga a Yesu tu so mātaio. Ārono tau po e sifuru marua. Fau po e toltasi ma tolua. Mau masani. Veo le nei. O le mea leha o te whai atua i a te utou. O anga sala uma ma o puleanga e whaamangaloina lea i tangata. A o le o puleanga i le nganga e le whaamangaloina lea i tangata. Whai mai whai pator sifuma lua e whapea. Ai se e whai upu i le atari o tangata e whaamangaloina lea. A o le whai upu i le nganga pa ia e le whaamangaloina lea i le oranga nei po le atari. Le oranga nei le wha manga loa, pao ni tapu nia, le alo whatu no le tō moe. Walu eseranga pa iyo le tō moe. E le wha manga roina le oranga nei. E o lava i le a fio mai o Yesu. Whafonga whantaranga tusio e peru. E peru anu tau po se fulu. A o lona whai upo e lua se fuma reiva. Whai upo e lusu marpanu. La e whamatala mai ai e tu spaia. Le mea sa tupu i o le pōr whenga i tuai. A mauria tangata uang sala. Whai mai te meo mose. Whamaunia le mon mau o tō lua, por tō tōru. E whamaunia loa, whasiotia loa. Ai whai mai whatalanga whai perusu mai iwa. Peni awha au tau i le sili o le mamafa. O le tau i tau te tau ina ai le wasoni le alo le tua. Ma ua tau le paia ina e ia le toto o le whengainga. Na whaapa ia e nai o ia. Ma ua upuleanga i le nganga o le alawhatu no o le tua. E ingo le tua. E sili le mamafa. O le tau i e le tua. I le na te solia le alo le tua.
Le tangata na te tau le po ieina, le toto no whātau i oi Kalemario. No ma liu wa Yesu Keriso i Kalemario. Le toto le whiangaina. Le no whatu no le tua le na awala mai ai. I lora mani. Ma ua o puleanga. I le nganga o le no whatu noa. Le no whatu noa, le nganga o le no whatu noa. E le mawhai ona e alofa i lauta maa, e au noa mana nganga pa ia. E le mawhai ona e alofa i le atua, e au noa mana nganga pa ia. O le nganga pa ia, na te tai oe i me moni uma. Whaafonga whantaranga tus pa ia. Te mai tau matusi i ane tau pasu ono, whai tau whai potonu, a ma liu mai o ia, whai pasu tonu. Na te whai loa mai i ate oe, le upu moni. Tai foi oe i upu moni uma. So ora nga pa ia la na te tai oe i upu moni uma, upu moni toru fo ia. E tai oe i tu la fono. E fai loa nga pa ia te oe Yesu Keriso. E fai loa nga pa ia te oe tai oe i le tuspa ia le tua o le upu moni. O na e fai loa mai ai. E te tanu e te tonu i le alo Yesu Keriso o le upu moni. E te tauna awane i e tau le paieina, le toto le whengainga. O wau puleanga le nganga, o le rofa tu noa le tu. E i laso, e i le taimi, e to sa i le tua. O siri la, e sa e ma mawhai le taui, a le tua tangata u puleanga i le rofa tu noa le tua. E sa, whawhawhonga le whantalanga tu spaia, tusio e whesaro na mtau pumomua. Harofa pa sumar tonu, ma sumar whawhonga la whaitawina. E iai whai o tau ia te ia. Ina o tau whanongo longo le upole me moni. O le tanga le leilea o lo o tau o le tanga. O tau whatua tua ia te ia. O na wha mau whai longa ina ai lea o tau e la nganga pa ia. O lea na whola ina mai. Hei mai whai pisa mai wha. O le wha maone o ia o lo tatu tofi. Se ia iu ina wha ala ina e mo whatawina. Ina ia vi ia ai lono mamaru. O le nganga pa ia o le tua. Ai sea. O le ngapa ia le tua e mafua na e whalongolongo, mafua na e talia le upumoni. O le ngapa ia le tua e awalai oe te whalongolongo le upumoni. O le ngapa ia le tua le musumusu ia te oe ina ia mawhai le talia le upumoni le tua. Le nganga o le rofatunoa. O le nganga na le rofatunoa. E musumusu ia te oe. O le ngapa ia le tua e mafua le whalongo matadia le upumoni a le tua. O le ngapa ia foi, ai sea, o le ngapa ia wha maufelo ina i tato. Se ia o i le aso, e wha ola ina ai, e ua whatawina. Pe a fio mai Yesu. I le aso e fio mai Yesu. So o le ngapa ia le tua, o e se fuamo wola, o le ngapa ia le tua e wha maufelo ina ai oe. Se ia o le aso, e a fio mai ai Yesu Keriso. Fai mele Roma mo moano fai pasu marmano. Ua whaalia mai fo i le toa sa o le atua. Mai le langi i le a mio whaale matau, ma le a mio leanga uma lava atangata. O e ta ofi le upumoni, ma le a mio le tono. Fai marma kalanga tuspaia, fai loma e paulo ia Roma e ia le toa sa o le tua. Fai tau tuso whalinga su lima, whalinga su ruono, e ia mala le toa sa o le tua. O le ale lingi na mai a te ia, e a te la to e whale matau o le tua. E a mio whale matau, e upulanga, o e filifili, e te tae le upumoni. Fai mai le whamtalanga tuspaia, o e ta ofi, i le pumoni. E ta ofi le pumoni. A fai mai vanga muli ma le a mio le tono. No inga. O tangata fui lea
e pese ale upumoni, aleluia, le upumoni Yesu ai na o leanga na te whaia. E a mio whare mata. Fia e nofo le upumoni, o fia tātou tau nei si stek. O lewa na iai le upumoni e le tua, ana e te o la awhai tono le upumoni. Si stek tau le nei. O le ale umi talu na iai le upumoni e le tua. O na te tau fiofi le upumoni, ai o le matua ulaula. O na te pese o le upumoni nei, o na te tau ofi le upumoni, a na pule a oe te soli sapati. E pule a oe au me fai. E o as furua i le tua i te whaongaina. Ai so iai, e ifo le si upuna e whaongaina, i le upule o le tau ofi le upumoni. Fai mai o tangata folea o le suppress, who suppress the truth in unrighteousness. O le tangata e whaalea o ngā ina le upumoni e le tua. Tangata folea e sau e whaato i lalo le upumoni e le tua. O le tangata e manao e whaato i lalo le upumoni e le tua. O au me whai, o winga whaalia, o lau tautala, o lau tu, o lau savali, o le mea nā tau tangata nā te whaato i lalo ina le upumoni. Nā tā ofi le upumoni. Ai tā ofi ma le ami o le tauna. Rei ngō le tua taure nei. Be careful. Whai tete. Nei iai se tasi e le mo watu le rofatu noa le tua. A le awa noa lea. Whai mara whaptalanga tu spai a Roma. Poro ia Roma e lua whai e whaa. Po whata waa e ia te oe. Le whaura i ono na amaru. Sister. Whata waa ia te oe ono na whapalipali. Malona ono sai. O lo ele loe taita ina oe ele a malua le atua i le salamo. Whata waa ia te oe. Lopule whata waa o le ino o le lea mana ia. Le whai mai whaptalanga tu spa ia tu sio konitoron, lua konitoron ta poe ono, ano whai pumua mua. Whai tau fore le romanon ta poe ono, whai pumua mua. E a tātou kena nofo pe e lang sala. Ina ia whaatele e lana whatu noa le tua. O whea sui ai. Whata wai a te oe lea lofa mai peo le tua. Ma lea malua le tua te niuma. Ma tusio māteio. Ma Yesu o lea malu ma le loto mawalaro. Whaapale pale a le tua. E ono sai a le tua. Ai o le mele mana o le tua. Whai mai e ono sai mai lavo ia. I o umai tātou i le salamo. O le whaptalanga le tuspa ia, e le tusio ngā ruenga lona tāu poe sfu fitu o lona whai upoe tōre sfu. Whai mai whaptalanga a Yesu. Whai mai whaparpali le tua i o le pōr valea. A lo wheta lai mai tangata uma, manu uma, i a o uma i le salamo. Ai se a. Ai se ai nau mai ai le atua i o le salamo. Pai merfa pa tosu matasi. Ua whatuina ia le aso e whamasino inai le larolangi maritonu. Whatua Yesu le aso e whamasino inai. Taua na le au te aure nei. Tauna e salamo. E se ai teita ina oe le atua. I le anga manu rona amaru. I le salamo. E anga malua le tua, whaparpale le tua, ai o loo sau le to sau le tua. E anu ese ai lalo whatu noa ma le tua, o le to yese ngampa i o le tua ia joe. Whafonga le mafuanga, me mai sufai poe lima ma supe wha. Pe ai peitai, o loo roto ma ma le lesa mo, e te wha. Putu ani ea mo oe le to sa i aso le to sa. Ma le whaalinga o le whaasara tonu ma le atua. Heu peolo. O le na te tu ina atu, le tau i taitasi tangata. E tusa ma ala tu ngā ruenga. Ai peitai o lo roto ma se o mafuanga na lo whamaurunga. O lo roto ma ma lo le salamo. Te mi umai te roto ma ai le atua ma na ngā ruenga. Ma le upo le atua.
e te whaaputua ia, so le mea ole whai, o la whaaputua i lunga, le toa sā, po le tau ia le atua, e tau ia i le atua ia joe, e tau ia i le atua ia tia, pea whai tātou te roto maa pea, a whonga whamtaranga te spui e whupe ono, mai o le na te tau, ra tui na atu le taui, e tau i taitasi e tangata e tusa marana ngaruanga, te vai tau whamtaranga te spui ia. Wharinga lona tau pwes futolu. O e rosu lua whau pwes umalua. Whai mai esu o te wawe watu. Mo ia te au le taui. E tau i tasi atu. E tusa malana me ona whai. Lea whai mai whamtalanga tu spoi a tusi o kolonito. Tātu te tūtai tō tasi. La ingo le tua. E le tu ainga. E le tari ainga. E le tari... E kare sia le tali ntanga ruanga. E tali atanga tato tasi. E tua lunga te tali le tua. Lau mena whai. Ma whanga la. E tutu te to tasi lunga no whawha msino. Ai whaftai whamtalanga te speti so wharinga lunga tau pesuman whaara. Whai pesuman toro. Whai mai ia le agiru yoane tusi ralu. Se tusi ralu. Amu ia he woti. Whai oti ohi le rii. E a mata mai nei ona po. Whai mera whataranga te spaia. Ua mano lo i a la taunga ruenga tina. O a la taunga ruenga foi. E muli mai a tina. E tau i te tutasi. Tau wana whi awa le tua te hau nei. Whai mai whataranga le tua tu sio kinesia rona tau poe ono. Ano whau poe tolu. Ona whetala i ane leo i opa. E le whawawau o le whinau o lo nganga matangata. Aisha, a wā ua na o tangata i lātou. A o lātou, whai mai ua na o tangata i lātou, o na o tangata. A wā o na o tangata i lātou, a o lātou waso, e se lau o fulu o tau sanga ia. Nei o le tua, si stek, lo ta maro tina, lo usa lo tua fide, la uoe ta ore nei. E le mawhaia na whinau le mea na whaia, ma le na whaia. E le tua le whawawau le whinau, lo wanganga matangata. Na o tangata i tātou. Ele do tu sa tātou ma le tua o le tua te maa, o le tua le alo, le tua le rangpa ia, o le tua mai le vavau e o le whawavau, o le tua na te sira fia me oma. Paune na te tātou tau sanga te mia tau tara te mine, te mi o noa. Ar te mine, e laki pe atua se fitus furu tau sanga. A varus furu oka, o se matua whaunianga. Fitus furu oi i whaftai waraki. Onos furu. E rope whaasolo i lalo na o i lalo whaasputo sanga. Pea umina wasoi fua. E le whawavau. Le ingo le tua sistek. E le whawavau. Ona whinau. Le nganga o le tua matagata. E le mawhai na whinau le mea na whaia. I le na whaia. Le tua. E le mawhai. O le mafuanga, e leina rwese le rofu no le tu moe. Mumua. Whaatara le i mea pa ia le tua. Mai o mumua whiau. Whaatara le i mea pa ia le tua. Whaafonga whamtaranga o le tuspa ia, whai upure su lima sa tatu whai tau ile tusio e pero ron tau pa suman lua. Ia mar whai pa suman ono. Le whai mar whamtaranga tuspa ia no te whai tau ina. Iau tau whai tete ia tau tau. Le iai se tasi e le mo watu le alo fatu no le tua. Le iai se a ona tupua e a te utou. Faso sa e a te utou. Ma le anga i nisi e to tene whamare whai po suma le ono. Le iai se whai ta anga. Po se whaatara le i mea pa ia. Pei o e sau. O le na watu lo na tofi o le matua. E whaata waile ai e tasi. Tua manino mai whamtaranga whai suma le ono.
Fai mai so mai ono, fai mai po o se fai ta anga. Po o se fa tala le I me pa ia. E peio e sau. Toa tusi mare sua fo e sau. Wa mai e sau o levan mani e sau. A wa mai e sau e fai ma o onga. Ia te oe ma au. Wa ulia mai teimi papitoa nei tato te iai. A vea se le sona mo oe ma. Fatala le I me pa ia. Ai fatau ba atasi. Fo I mane malo e sau. Satu manu. Wala ngona na mafitia. Wa fita mafa. Asa wa manongi male kuka kamalo. Tamalo o Jacopo. Luna uso Jacopo. Vai atu, vai mai. Se ia mai asina me mumuna. So ai ai. Lata oti. Wata lai loa. A fai mai fatalanga tu spaia. Fai mai fatalanga tangata leo o Jacopo luna uso. Fatau mai a te au. Lo tofi o lo matua. A fai mai le tala e te loa I le fatala leo le tangata o esa. O le ase, le ala o ngāre tofi o lo matua I a te au. Patu tofi o lo matua. Fai mai le fatalanga a Jacopo. Mana Jacopo confirm le mea. Tau tō mai. Uso. Te mana te tau tō mai a te au. Na tau tō e sau. Le tangata e whatala leno na tofi mai le tua. Au se mea whatau wā. O le ai e tasi. E se su e rupu le ai e tasi. Kasi a tulou o le mea fu. No winga kasi a o le retu mo lo tulou lo foga. Pa wana. Sta mai mea ai a. Na le tumu o fonga lava. E le ma o naises. A le mea ai foi. O le fai mai sina mea mumu. Na tau rio le upuna fai mea na watu e leo le a reto. Ma le atase matu. O le atase matu. Mo me ole fuala o PCP mo ka mai pingi. A ola nga poi. Na vai nei wa turn lang mumu. Le ala la ku malo oka o mangogi mare kuka. Ai se va aia ngare ska mai fasi me aia ai na fata o le tofi tele o le tofi ro matua. Tatia e sa. Aya oema. Aya oema. I taon nei. Tu ina o mai lutofi. Fia lava me fa fonga mai sistek Samoa, Amerika, Australia, New Zealand nei. Ti akono fa fea mai lutofi. Ya, o e fata ua lutofi I mea fata ua so I fuanga. Na na tofi to ina tofi ti akono ia pole taitai o la masa ia pole te utupe pole alava ana na o pole spalele e so. E anu nai kla. Fata ua a se mea o fata ua lutofi. E isi tangata o tofi fata ua a o se mea le maso o le pia o le tapa o le ula o le pa o le pua o mea inosia o mea fata ua o si ai e tasi a ua e fata na le ai I le tofi pa ia le tua ma le mala aua le tua I lau sei fua ma le wala ma mala aua I le tua I te oe ma a fonga fantalanga te spaia le fei pusu fitu e se taua fai me fei pusu mas fitu a ua utau iloa e muli ane ina ua manao o ia maua whamanuia ua te ena o ia awa e o ilava ina ua matua whaatonga maroi mata a ua le maua e ia se mea e li liwai le loto lona tama anu watu nau te inga le uso ia e sau ina ia maua mai se whamanuia lona tama vai mai na matua I tangi ma whaatonga maroi mata lona tama ae
e whamanuia mai a tea. Au mai se manuia, whamanuia mai a tea. A whai mai whaptanga tuspa ia, na te ena o ia ron tama. E le ngata i lea, ua whiu e tamo whai, ua whiu e tangi, ai le iaise me tasi na le liu e le loto ron tama. Wale maua ia se mea, e liu mai e le loto ron tama, ma whamanuia mai a ia te ia. Whātara le, i le tofi mai le tua, o me pa ia le tua. O le tofi na ia te oe, o me pa ia le tua. O le ingoa siste, o te mautau o te oe, o lo iai te tono o lo pumoni le tua, o e iai tofi pa ia o le tua. Lua, le mafua angaro na lua, o puleanga i le nganga o le lofa tunoa. O puleanga i le nganga o le lofa tunoa, le fai manmatai a sulua tau tasi, ai sea, fai o puleanga pa ia, e le fa mangarina, e le olanga nei, po le atari. Fa fonga le maure sa tato fitawina momua. Peni ia fa autou i le siri al mamafa, o le tau i tau na ai le ua soni le alo le tua. Ma ua tau le pa ia ina e ia le toto le whengaina. Na wha pa ia ina ai o ia. Ma le vaenga murumuri. Ma ua upuleanga i le nganga o le lofa tunoa. Upuleanga i le nganga o le lofa tunoa. Whafonga, i whamtaranga polo i loko ni tolong tau poe ono, anu wha momoa. O le nei, foi. O i mātou o whainga ruenga whaatasi maia. O mātou ai o yatu ya te utou. Ina nei tari a fua. E utou le alo whatu no le tua. Le ingo le tua. Se whaisau tari le tai au le nei. Whaisau tari le nei tai au. E ere na o tātou nofo e talia le whatu no le tua. E whaisau tari. Tali le anga le leo le tua, tali le nofo le tua, tali le tua malana fortanga, ma le taulanga na whaia i kale mario, whaisau tali. Tali no tina, ma le whanau. O mai, se o mai. O le asa tātou tali i le nei tai au. O le asa utali, o le asa utali le nei tai au tina. Tātou te tali atu ai, i le lofo le tua. Le lofa tu no le tua. E le tari a fu e tātou le lofa tu no le tua. E le va pena na pese aleluia ola ia Jesu Keristo o na alua ia lea. Tau tātou la sia la sangalo na lua. O le ola whapa ieina. Ola e o siu stai i le mea whai mai a Jesu. Tēnō tātou nā pepese. Ola ia Jesu o maua na lofa tu no. Ai musu e tali le alofatuno. Lefe mai paulo te au nei. Sone, ina nei tali a fua e o tau le alofatuno le tua. Fai mai mele lei, ave mele lei. Tau laga tere na fai Jesu Calvario. Fai se me siri, oe maro ainga, o le ase tapo kalame i le tausanga nei. A fai se fa mai tausanga le tunai, o le ase tapo kalame, o le ase tali e tuai, i le lofo tuno le tua. Fa marusi tau sanga nei. Tau sanga lare nei. Tau sanga le tu na tu ai o ta wola. Mo Yesu a toma ta fana. A fai o ta mai lotu a tina le lotu toma ta no tina. Tina ele fa vau fina ule ngango le tua. Matangata. La sole nei. O le tai aure nei. Ma tu se konito e fa ole nei. O le tai aore nei e talia le lia mai ai. Mumorkoni te sulima fai po se furu. A o le lofa tu nova fonga talia paulo. A o le lofa tu no le tua. Mai polo o ou fa pene ia. O lo na lofa tu noa foi o ia tia. E le fa le anga ina lea.
Mana Paulo, ua sili lau ngaruenga ia latou uma. Sili au ngaruenga ia latou uma. Ai peitai. Ai peitai ele oa. A o e lofa tuna o le tua. Ua ia te. Mai Paulo vai. Ola tali lea, sili au ngaruenga. Ele oa. Ele oa uma foi le sili au ngaruenga. Fai tau le loko ni tolo tau pa sumatasi. Ele oa uma foi le sili. Fai me tau tala pe shavale. O sili au ngaruenga. O sili au ngaruenga. Sasa fafia. Tu fai pui toi a oti. Wa tu lasi le oti. Mai pule le oa. A o. Le atua le atia. O le alofa tu no le tua. Le atia. Le ingo le tua tau nei. Fai po le asau tali. I le tua marona alofa tu no. Fa fonga fantalanga tu sofalinga lon tau pusuli fa momo. Na ulo foi le tasi fai longa. Tele e o fai. O angelo to fitu o yai mala fitu e ngata ai. A wa e fai wina i le to sa o le tua. E yai mala. E yai le tili mori. E to sa i le tua. Ma umai le avano a mai e le tua. Usam to fa fine la ingo le tua le nitaya. Fai sau fofuanga. Fai tete lava. Fai sau tali mo Yesu. Tali e tuai le lo fatu noa. Aisha e ele to sa le tua. Lua fe lua sfuru leo tatu ye nei. I le masina o iulai. Le aso sfuru valu le nei. Nono winga, toi lima masina o toi o le tausanga. E te rei loa po feo i ele oti. E te rei lo fo i pete iai sa wanga ma fa mal singo la sa. La mtanga o sa wanga, sa waina fa na o le tua, tapunia le fatu no le tua le kalesia. O sa wanga. Sa waina i le fa na o le tua o e matata o le tua. O e na le fa fiti i le tua mana na pumoni. Te mine ua haru sa wanga. Te lo te mi wa mate sa wanga o mea fata wa o pumutala. E lo te pose ni lo faleanga o te ta iau au. I lungo le ea, TV, o so se mea Facebook, so se maenga lo langi waluai. Faleanga le te au le tua, faleanga le kalesia le tua, matagato le tua. La ingo le tua sisteke ni tai au. Lua afe lua sifuru leo tatu ye nei. I le masina o iulai. Sifuru ma le valu. Toi lima masina o te toi o le tausanga. E te rei noa po fea o ienoti. E te rei noa po fea po le aripu pu o le taimi ua tato iai. A o le ta ua lo wati, a o e whaia se mesi sili mo le tua. A wa o le aso e fio me e Yesu. Ma minai tato le langi mo le ona e whamau. La sia lea o le sawanga, po le whamarsinga o le sa. A ona a mata whamarsinga o le sa. Le oe whanangoti sa mo waru. O o ta ele le vaitafe, ta ele sami. Ua whasa, sa masani o whangota le sa, le pola stonai, le sapati, ia e maise o i a whatau ta o le sa. A ua whasa, e o lava se i a whatau na wala. Ua mata na sau, o le te whio ai fui ni wa ai a sa. Whanoloa. E lo te mamau. No wa mata. E lo te mamau e whamarasia lo e fos lo. Sa wai nei mar whanau o le tua. E lo masino le alu whaleanga o te tai au au. I lungo le ea. TV, Facebook, o so se mea le internet. Whaleanga te te iau au, whaleanga le ngarbenga le tua, whaleanga le te au o le tua. Ai aua tātou te pole ai, tō tere o nisi o tātou. E po pole ai, o nisi ua whewhewhe ai, pe tai o whamtaranga tu spaia. E ino sia o tau, ono loo i ngā. Ma tai o sifuru whapura sumarua.
A o le tu mau se ia o le ngatanga. Whaoreina. E manatu la tau e whaaleanga oe. Whasioti a te oe. Histe, wa te tauna iei se ta sioti. I le venga o le whiau muri. Wa tauna iei se sioti a tau e lokan whakpuipui. Ono le tala leia Yesu Kiriso. Sa wanga au tapunia le rofa no le tua le karesia. Siona tapunia le rofa no le tua. I le larangi. So o roma to sa le tua mana e fitu. To sa le tua le manfe ai, roma pope. To sa le tua le ngata roma pope le manfe ai. To sa le tua ye fa le matau. E iai malau si stak e afa e fa le matau le tua. E to sa le tua. Ya te la to ina fa longo. Ai le faia. O ina fa longo mo le no sa mo ai o lo to ma. So o ma le fio mai o Yesu Kiriso. Fio mai Yesu si tia le opoia. Le fai mal fam talanga te spoia mo mo te salo ni fa fo bisu mo le ono e mo fo tu mai o ina oti o ya Kiriso. Il a so e fio mai la Yesu. No fotupu mai Yesu le langi le afe tau sanga. Yesu ma la opoia i le langi i le afe tau sanga. Ai te fia iai. Sa mo te fia iai. Si stai. O le eimina e tato. Tato te iai fatasi ma Yesu. I le langi. A o tu fuar fonga le ele. I le afe o tau sanga. Na o sa tani. O le to iai sesi e to e fase. Ma sa ni tato. A o fola le wa mireanga. O fai e finga ai o manu whenelei. O mana fe tau sanga i le langi. O na fio mai leo Yesu. Ma le au pa ia. I le ai pa ia. Fai mari whamtalanga tus pa ia. Wa i ufai ngā mea le langi. Wa mai le unga o le whamasinonga. Wa lau le unga o le whamasinonga. Na o mai le afi. Yesu sunu ai. O i lato uma. O e na whalongo ai le ustai le upumoni a Yesu. O e na sawa ina le whanau a le tua. O e na lato amu le whanau a le tua. Whai mare rofam talanga tu spaya. O le afi. Na saunia mo satani. E te whai tau rofam talanga tu spaya. Tu so mate i ora nam tau po rosuli ma whau pafatas. Saunia mo ti apolo. Mana angelo. Sa mo, o me le afi e se sunu mai, le ato le wha mai no le sala. Sunu ai mai na to e na wha longo, maua na mano e tau sala, mo ai, whai le mesiri mo Yesu. E tai, o te mna o e wha manino i ate oe, e le isau nia le atua le afi mo e. E le isau nia le atua le afi mo a. E le isau nia le atua le afi mo tātou. Na saunia le tua le afi mo satani maana ane maana maena ai mafua ne mu sistem mafua no mu ele o le tua mafua a o le mafua que no foi atu tele taimi na tua vanoa ai le tua le foi matu so que le se le fa va o fi na le ngamo le tua matana ai sa e loto maalama ma fai e oe me te loto iai ai fatu to na Yesu ma sau dia le tua le afi mo satani mai la to umo e le whalo ai se le o sista i o poleto e tai tu mai fai oe toi tau e me Yesu wau fa pela mana ko mai le tua o iau mai ino na kali i pele to tasi. Ina ile whano se tasi e whatu tu e te. A ia maua leo mai whapa. Sau nia le tua leo mai whapa. Ai mana o mia le tua. Tai ore leo e maua leo noa. Ma tai fituro su tasi. E le sau le langi la tu mai whamai le rina o le na te whaia whiga ngano ro te maa lani.
La manoa e maua le tai au. Ai le yo o mai loti. Pai e finga ngano le tua au e maua le manoa. Pe prefatalanga lo mai lima fa pe valu fa tino mai le lofa le tua. La ingo le tua le tai au. Oro tu Yesu moe. Oro ye le manoa moe. E le te tau le tātou wati, toi lalo. Ta wana se au tai au nei. Sistek, fai tete. Ne ile mo atu, ne ile mo atu le rafa tu loa tu. E iai aso, e iai le taimi, e umai. Sistek, fai tete. Ne ile mo atu le rafa tu loa le tu. Amen. Lo mātou ta mai o le langi. Whaftai le whiau e au mai e le ni tai au. O se whiau e toi la patai mai ai a te i mātou. La mātou whainga malanga i le iao na mātou whai tete. Wa mātou te loa le tua. E ele te mi mātou te le maua i le rofatu noa rau fio. Aia mātou whaia le me si siri o le me te whina ngano ai. A o maua e lau whanau le avanoa. Tama langi o mātou te taro lea whamone mone. Se e whamanuia le whafafonga si stek le langi atoa. O ainga po uso sa mo whaina whafafonga mai. Ia iai lau whamnianga. Whamanuia lau ona taitai au au. O le wharetua. Ma le nofo alo. Whamanuia lau official committee. Ai maise o lau ngā nuenga sa moa tuto tasi. I sosta whaore nei laro langi. Whamarusia whatasi mātou. Se ia o le tai au matala i le langi. Ma e a fio mai. Whamangalo i mātou le tai au vi alo suafa e whavavau. E whavavau lava. Amen.